Saya itu risih, takut salah megang. Joy, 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 Joy. Lu kalau nggak pernah ketawa, gue sisir mulut lu nih. Sorry Dul, sorry. Ketawa lah lu. Iya, udah sorry. Sorry. Marah mulu sih lu. Mas Dul. Selamat pagi, Mas Dul. Bodoh. Kenapa lu? Lu nggak suka gue bilang bodoh? Kalau saya boleh menjelaskan. Apaan? Gue tahu lu masih dendam sama gue. Enggak, Mas. Saya itu cuma mau minjem sisir. Hah? Apa pangkat lu minjem sisir orang kaya? Nggak sembarangan orang yang bisa nyisir pakai sisir ginian. Emangnya kenapa, Mas? Asal lu tahu ya, lu kalau nyisir pakai sisir ini, katro lu bisa hilang. Enggak. Ih, sabar. Siapa, Mbak? Bibir Popi. Selamat pagi, Neng. Pagi. Mohon izin ya. Kalau izin gak masuk, bukan ke saya. Langsung ke Pak Binsar. Siap, Pak Binsar. Iya. Aduh, tapi kalau izin periksa kan sama Mbak Inge. Ya. Maaf ya. Aman. Ngapain lu liat-liat gue? Cikiran. Orang gue lagi nungguin yayang gue, Bita. Kalau lu nggak ngeliat gue, ngapain mata lo ke arah gue? Ya, mana? No, enggak. Mana? No, enggak, no. Mau kemana lu, Pop? Mau ke kantin? Gue mau nitip bakwan, risol, lemper, sama... Tunggu. Jangan banyak-banyak. Kenapa lu? Takut lupa? Takut lupa. Inge, bisa aja masa Popi lupa sih. Takut duitnya nggak cukup. Mimpi apa gue semalam? Jadi ngerasa terhormat nih, sampai ditungguin pagi-pagi. Geren banget, capek nungguin lu. Gue lagi nungguin Bita. Misi. Kalian ngapain sih pada berdiri di depan pintu? Oh, ini lagi nungguin Dul mau ketemu sama Bita. Mbak Bita? Mbak Bita bukannya udah di kantor dari pagi ya? Mbak. Apa? Boleh ndak, Mbak, kalau manekinnya itu cowok? Kenapa emangnya? Saya itu risih, takut salah megang. Joy, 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 Joy. Lu kalau nggak pernah ketawa, gue sisir mulut lu nih. Sorry Dul, sorry. Ketawa lah lu. Iya, udah sorry. Sorry. Marah mulu sih lu. Teh Nita, Popi mau sarapan dong. Neng Popi, apa kabar? Kayaknya itu udah lama Teteh nggak ngeliat Neng. Masa? Iya. Neng mau makan sama apa? Tuh kan, Teh Nita sih, Popi jadi lupa. Diajakin ngomong mulu. Lu mau denger cerita lucu gak? Mau. Jangan mau. Jadi gini. Bukan apa-apaan, bukan apaan-apaan, bukan apa-apaan. Kalau yang jawab? Gue juga tahu. Kalau udah tahu, kenapa lu yang jawab lagi? Gue gak banyak nanya, gue cuma suruh Joy cerita. Jadi gini, Ping. Eh, ngapain lu? Jangan misahin. Nggak, gue cuma mau moto kalian berdua kok. Jangan. Aduh. Ping, jadi gini ceritanya, Ping. Ini si Dul, tadi pagi ketemu sama gue di lobi. Ternyata dia nungguin si Bita. Nah, pas si Popi keluar, kalau nggak salah si Popi mau ke kantin deh. Eh, lu mau kemana? Ke kantin nemuin Poppy. Ini si kaku, Bang. Lu mau kemana? Toilet. Eh, ketawa gue belum kelar ya. Nih. Gue tuh nggak ngelarang lo sakit, Sya. Kan lo bisa ngomong dari awal sama gue dari siang. Jangan kayak gini dong. Yaudah deh, nggak apa-apa. Lo istirahat aja ya. Ya, bye. Ngapain kamu diri di situ? Nganu, Mbak. Kalau boleh saya mau nanya. Boleh. Tapi ntar ya, saya lagi sibuk. Maaf ya lama. Soalnya teh tangannya teteh kan cuma dua, ya. Bercanda aja, emang tangannya dua. Kalau tiga malah serem atuh. Hai Poppy. Ngapain? Mau nemenin kamu sarapan. Boleh nggak? Boleh? Ini sih. Ini lagi. Maaf, Mbak. Ngapain minta maaf? Emang kamu salah apa? Saya juga nggak tahu salah apa, Mbak. Tapi saya cuma mau nanya. Aduh, entaran aja ya. Saya buru-buru nih mau ketemu orang. Tapi kan saya juga orang. Bita, si, Sisir gue mana ya? Tat, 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 tat. Kelamaan. Tadi gue nungguin lu. Lu nya lama deh. Nggak taunya. Mas, orangnya udah pergi dari tadi. Udah tanggung ngomongnya. Kalau kamu balik ke meja itu, kamu balik lagi ke awal. Tapi kata mami aku, Oh, mami kamu yang suka nyela itu ya? Aku pengen sih. Kamu kenapa sih selalu cuekin aku terus? Soalnya Poppy lagi Nggak lagi makan juga cuekin aku. Kapan? Kemarin, kemarinnya lagi, terus kemarin-kemarinnya lagi. Aduh, Poppy jadi pusing deh sama kamu. Pusing kenapa? Soalnya kamu ngomong kemarinnya itu banyak banget. You must be thinking about a girl, right? Maksud gue, lu lagi mikirin cewek ya. Walah, kok Mbak tahu? Cakep nggak?